Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, e don set, e don shele, e don burst. Make una come hear something, make una come hear matter. Another one don land for my table, oh, hey, hey. This one shockalize me, oh, this one shock me. Like, seriously, where Yul Edochie family wan run enter for this one? Where Judy Austin family wan run enter for this one? Dem don use shame and disgrace take baff themselves, oh. Chineke me. Hey, hey. Judy Austin. So all this kind shrine, all of them dey your papa compound since you no talk. So all these kind things dey your papa house, we no know. You forget say your matter don enter social media. Matter wey don enter social media, pray make social media people no dey against you. You see, when online in-laws dey against you, everything go reach the color of pant wey you like pass, they go carry am come out for social media. Except they no mean you. If social media mean you, eh? If online in-laws mean you, e no get anything wey you go do. The leg, the place wey you waka pass, dem go screenshot am put am for social media say Judy Austin just pass this place. You feel say nobody go fit do this kind thing, abi? You shock, you shockalize when the thing start to dey waka. Na now we see the reason. When e be say you dey use am take dey knack chest, your mama dey use am take dey knack chest, say nothing, nobody fit remove you from your ekwesu husband house. You must remain for your husband house. Nobody fit separate you and Yul Edochie. Your mother said it publicly that nobody born of any woman can separate you and Yul Edochie. Ha, we come dey say, ah, which power these people just get when they take dey do all these things? Which kind power these people just get when they take dey live this kind of life? Like, wetin dey play, wetin dey happen, wetin dey go on? We no know say na all this one. We first know say una dey use kayamata o. But we no know say the thing reach like this. Like, seriously, my people, my people, make una come hear tori. Yul Edochie, na only God go fit drag am come out for all this kind thing. In fact, they don still use kayamata take block all the Edochies head. Make dem no fit dey think well. Make dem no know the right thing to do. Because we all dey surprise since then say, as the Edochies family reign reach, so they could not tie Yul Edochie, put am for one place. We no know say these people, e get the one wey dem take dey. We no know say the one wey dem take dey, e strong, no be small. E make kakaraka, e make kukuruku. Oh, tuege, tuege, everything don tuege for ground. Hey, hey. Make una come hear something. Ejebe, Jehovah Nissi, things like this dey happen. So this kind thing dey your papa compound. My people, the thing don full everywhere. Different kind of pictures, different kind of people na bring am come out o. Different kinds of pictures just dey waka like say tomorrow, dey run up and down like say tomorrow no dey. Concerning Juju Austin and her family, the kind of shrine wey the father get for us, the kind of juju wey the papa get for us, when they dey knack, gbeg, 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 then they go dey give am hot, they give am native shock, they give am everything. Hey, shame. They really dey talk am say when you no get anything wey you put body, no use am knack chest. We come dey surprise say wetin Judy Austin put body. When Judy Austin dey use am dey knack chest anyhow like this, gbig, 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 gbig. We no know say na wetin make Judy Austin dey use hand dey knack chest, na im be this. We no know, my people. We think say na another thing. We think say na India Judy Austin even go do the juju. We no know say the juju just dey with Judy Austin parents for inside house there. We no know say na inside house e just dey. Ah! How is Yul Edochie going to come out of this thing? Na now I see the reason when God fight for Queen May. Na now I see the reason when God see Queen May through. Na now I see the reason when God handle this matter by himself, with himself. He no send Angel Gabriel. He no send Angel Gabriel. make e come handle the matter for am. E do am by himself. Like, seriously, joke apart, my people, Judy Austin has finished Yul Edochie. Judy Austin has finished Yul Edochie. Una never hear the name wey Yul Edochie say make dem dey call am now. He publicly posted it like a man with his right senses. Will such man be doing such thing? Yul Edochie posted it few minutes ago that his new name now is now Abraham, father of nation, all the nation. Say na be him new name now. Say anywhere make anybody see him, make dem dey call him Abraham. Like, seriously? Like, seriously, if una think say na lie I dey talk, make una go him page. Yul Edochie is finished. Yul Edochie na brain. In fact, baby wey dem new born today get better brain pass Yul Edochie. The way wey Judy Austin and family take cook Yul Edochie, they cook Yul Edochie brain to the extent, hot afternoon, no be cold weather o, 'cause if na cold weather, the brain for dey calm down, for dey think well. Hot afternoon, you see the kind sun wey dem say e dey shine for Nigeria now, wey be say everybody wan almost melt. Dem say whether the God open fire for Nigeria, dem no know. Na that kind hot afternoon, na im dem take dey use Yul Edochie brain take dey drink garri. Imagine brain wey dem dey use take dey drink garri for hot afternoon. How una feel say that brain be? How una feel say that brain dey? I pity for Yul Edochie. In fact, wetin make am dey talk am, some people might say, why are you saying you pity for him? I pity for am because I get children. Na mother born am. Una don see Josephine dey do. Josephine, e no be say Mrs. Josephine no dey talk o. No be say e no dey do anything, but she no get that power to that extent to do more than wetin her husband talk. That's why that woman no fit do more than her power. I dey imagine wetin that woman dey pass through right now, knowing fully well that her child, her last born, woman like her don spoil am for her hand. I dey imagine. God have mercy, no. God have mercy, no. God take control. I pray this day, may God fight our battles for us day and night. Any man, any woman that think they are stronger than us, for he said, he that is in us is greater than he that is in them, he that is in the world. So for that, whoever that is fighting us physically, spiritually, God shall fight that battle for us. The same way God dey fight for Kume, because if not, maybe we for don use Kume enemy picture as RIP. I'm telling you guys, believe me or not, the way this matter is going, if not God, my people, may not bless. I come dey too dey preach for one video. God go bless una. Una do well for una love and support. God, I beg, make e dey protect us. I beg, make una help me share this video, like, leave your opinion at the comment section, subscribe and follow me on my Facebook page. I remain your friend, your daughter, Jen Gist. See you guys on my next video. Bye bye.